Assalawma áleykum. Bul video sabaqlıqta sizler menen birge JavaScript tiykarları, yaǵnıy JavaScriptqa ulıwma kirisiw, birinshi kodtı jaratıw hám onı iske túsiriwdi kórip baramız. JavaScript qanday isleydi? JavaScript internettegi tiykarǵı programmalastırıw tili bolıp tabıladı. Bul veb betlerde paydalanıwshınıń standart minez-qulıqların keńeytiw imkaniyatın beredi. JavaScript járdeminde statikalıq betler izbe-izlik kórsetiledi. Interaktiv boladı hám paydalanıwshılar menen óz-ara baylanısta boladı. Olardıń háreketlerine juwap beredi. Siz internette maǵlıwmatlardı qabıllawıńız hám qollawıńız hám taǵı basqa kóp zatlardı qılıwıńız múmkin. JavaScript Javaǵa tek atı menen uqsaydı. Olardı aljastırıp almaw kerek. JavaScript, Java kópshilik islep shıǵarıwshılarǵa C shańaraǵı tilleri sintaksisi elementlerin tabıslı qollaw imkaniyatın beredi. HTML5 te JavaScript standart programmalastırıw tiline aylandı. JavaScript eń jaqsı 10 programmalastırıw tillerinen biri bolǵanı ushın siziń bilim hám tájiriybeńiz talapqa iye boladı. JavaScript barlıq zamanagóy brauzerler tárepinen qollap-quwatlanadı. Sol sebepli olardaǵı programmalardı iske túsiriw ańsat. Endi bul tek ǵana veb interfeys programmalastırıw tili bolıp qalmastan, JavaScripttiń server tárepindegi qosımshaları barǵan sayın keń tarqalıp barıp atır. Visual Studio Code-tı ashıp aldıq. Taza fayl jaratıw ushın Ctrl N di basamız. Jaratqan bul faylımızdıń ishine kod jazıwımız ushın birinshi bul faylımızdı saqlawımız kerek. Ctrl S ti basamız. Rabochiy stolǵa saqlaymız. Fayldıń atın index.html dep сохранить etemiz. Jaratqan faylımız saqlandı. Endi bul faylǵa kod jazıwımız ushın HTML strukturasın dúzip alamız. Bunda bizlerge Visual Studio Code kóp járdem beredi. Bul HTML kodın jazıp otırmaymız. Bunda Shift úndew belgisin basamız hám Tabtı bassaq, Visual Studio avtomat túrde ózi HTML strukturasın jazıp beredi. Endi bizler JavaScript kodın HTML betke, yaǵnıy HTML strukturasına jalǵaw ushın head bólimine skriptti jazamız. JavaScript kodın HTML strukturasınıń head bólimine jazıp boldıq. Endi Ctrl S ti basamız hám bul faylımızdı brauzerde orınlap kóremiz. Saqlaǵan faylımızdı brauzerde ashamız. Kórgenińizdey, kodımız orınlandı. Bul kodtıń mánisi setTimeout reminder 5000 degeni brauzer ashılǵanda mına funkciyanı 5 sekund irkip, odan keyin orınla degeni. setTimeout reminder degeni mına funkciyanıń atı reminder. Ekewi baylanıslı. Brauzer ashıladı, setTimeout isleydi, setTimeouttıń waqtı tawsılǵannan keyin funkciya orınlanadı hám brauzerde alert orınlanadı. Eger JavaScript kodı kóp bolsa, ya birde JavaScript kodı hár bir bette paydalanılsa, onda qanday jalǵanadı? Mısal ushın, internet magazinin alatın bolsaq, internet magazinniń katalogı boladı. Sol katalogqa JavaScript kod jazılǵan bolıwı múmkin. Al astındaǵısı bolsa Bul JavaScripttiń Angular degen bibliotekası bar. Sol biblioteka internetten alınǵan silteme arqalı jalǵanadı. Kod dúzilisi. JavaScriptte kod buyrıqlardan ibarat. Buyrıqtıń ózi operaciyanı xarakteristikalaydı. Kodtı quraytuǵın buyrıqlar kompleksi bettiń háreketin belgileydi. Tómendegi kodtaǵı buyrıqlar bahalardı saqlaytuǵın ózgeriwshilerdi daǵaza etedi. Maǵlıwmatlar túrine qaramastan, barlıq ózgeriwshiler birdey algoritm járdeminde jaratıladı. Ózgeriwshini járiyalaw ushın var gilt sózinen baslaymız. Keyin ózgeriwshiniń atın jazamız. Eger kerek bolsa, onıń baslanǵısh mánisin teńlik belgisi arqalı belgilewimiz múmkin. Ózgeriwshi atı hárip, tómengi sızıq yamasa dollar belgisi menen baslanıwı kerek. Ózgeriwshiler atı retinde qollanılmawı kerek bolǵan gilt sózler kompleksi bar. Mine olardıń tolıq dizimi. JavaScriptte úlken háripler derlik barlıq jerde zárúrli bolıp tabıladı. Endi biz ámeliy tapsırma bólimine ótemiz. Ámeliy tapsırma bóliminde eki tapsırma bar. Birinshi tapsırmamız: temperaturanı Celsiy boyınsha kiritiń, Farengeytta tiyisli temperaturanı alertta kórsetiń. Bul jerde másláhát, esaplaw formulası berilgen. Bul jerde TF Farengeyttaǵı temperatura, TC bolsa Celsiy boyınsha esaplanadı. Ekinshi tapsırma: eki ózgeriwshini daǵaza qılıń. Admin hám name. Nameǵa Beknazar qatarın jazıń. Name ózgeriwshisindegi mánisti admin ózgeriwshisine nusqalań. Bizler birinshi tapsırmanı Visual Studio Codeta kórip ótemiz. Programmalastırıw ortalıǵın ashtıq. Endi jańaǵı tapsırmamızdı orınlaymız. Bunı jazǵanım sebebi, házirgi, keyingi taza versiyalarında JavaScript tili use strict degendi paydalanadı. Bul strogiy rejim bolıp esaplanadı. Hámme zattı óziniń ornı menen, ózgeriwshilerdi ózleriniń atları menen kiritiw kerek boladı. Standart til dep usını aytadı. Const ózgeriwshisin jaratamız. Oǵan gradus Celsiy dep at kiritemiz. Gradustı pútin sanda kiritiwimiz kerek. Onıń ushın unarnıy operatorın jazıp kiritemen. Ol plyus belgisi. Yaǵnıy prompt Kodımızdı jazıp boldıq. Endi bunı saqlap, brauzerde orınlap kóremiz. Jazǵan kodımızdı brauzerde orınlaymız. Temperaturanı Celsiyde kiritiń. Jazǵan kodımız orınlandı. Endi bizler ekinshi tapsırmamızdı kórip ótemiz. Ekinshi tapsırmamız: eki ózgeriwshini daǵaza qılıń, admin hám name. Nameǵa Beknazar qatarın jazıń. Name ózgeriwshisindegi mánisti admin ózgeriwshisine nusqalań. Visual Studioǵa qayttıq. Endi bular jazǵanlarımızdı óshirip taslaymız. Ekinshi tapsırmamızdı orınlaymız. Const ózgeriwshisin jaratamız. Name. Oǵan Beknazar dep jazamız. Const ózgeriwshisin jaratamız. Name. Mánisine Beknazar dep jazamız. Ekinshi ózgeriwshimiz const admin. Buǵan, const admin ózgeriwshisine name mánisin nusqalap alamız. Onıń ushın name dep jazamız. Endi alertke admindi járiyalaymız. Kodımızdı saqlaymız hám brauzerde orınlaymız. Jazǵan kodımız tabıslı ámelge asırıldı.